yang bertujuan untuk memperlancar jalan nafas dan meningkatkan kapasitas vital dan ventilasi paru pada Bapak. Waktunya 10 menit, tempatnya di sini. Apakah Bapak bersedia? Iya, saya bersedia. Baik, jika Bapak bersedia, saya akan mempersiapkan alat-alat terlebih dahulu ya, Pak. Iya. Baik Bapak, alat-alat sudah siap. Sebelum melakukan tindakan, mari kita sama-sama membaca basmalah ya Bapak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Permisi ya Bapak. Baik, bisa Bapak posisi duduk. Bapak bisa. Mari saya bantu. Baik, nanti Bapak hirup nafas dari hidung, tahan, nanti keluarkan dari mulut sebanyak 3 kali ya Bapak. Nanti di saat yang ketiga, nanti Bapak boleh batukan sebanyak 2 kali ya Pak. Mari saya bimbing. Hirup, tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Tarik nafas, tahan, keluarkan dari mulut. Silahkan kembali ke tempat posisinya ya Pak. Baik, tindakan sudah selesai. Mari kita membaca kembali dokumen ya Pak. Saya akan perhatikan alat terlebih dahulu ya Pak. Baik,
Bapak bagaimana keadaannya setelah Bapak bilang tadi? Ya merasa ini ya. Iya. Jadi nanti saya akan kembali lagi pukul 4 sore untuk membawakan makan untuk Bapak